Za moimi plecami widzicie coś, co 50 roków temu nazad mój tata chciał wyciepać, bo padał, że to jest kicz. Ja jeszcze pamiętam, jak wojsko było obowiązkowe, to często te, co wychodzili z tego wojska, to mieli takie wielkie chusty, które się robili z prześcieradła, malowali po tym rozmaite symbole, frędzle dorabiali i tak im te ostatnie 100 czy 150 dni do końca wojska schodziło. Ale ja wcale nie chciała rozprawiać o pamiątce z wojska. Powiem wam, no co to jest. Dzisiaj to już nie jest kicz, to jest piękna pamiątka i zabytek. A mój dziadek służył w wojsku niemieckim. Jak to słuchają ludzie spoza Śląska, no to one od razu mają swoja definicja na Ślązoków, że my to Niemcy. Ja wam przypomnę, że był czas, że Polski nie było. Polska była pod zaborami i tak się składało, że część Śląska była pod zaborem niemieckim. I mój dziadek, on się nazywał Józef Paździor, on się urodził pod zaborem niemieckim. Powiem wam, moja rodzina to byli zawsze patrioci. Ja myślę, że oni ten patriotyzm wyrobili do jakieś 150 lat naprzód. I on, wiecie, młode są głupie, tak w tamtych czasach, jak i dzisiaj też, zapalczywe, chcą zmienić świat i on też miał taką wizję. Zdarzyło mu się, że zorganizował taki oddział bojowy i w tym miejscu, kaj mieszkał, a mieszkał pod zaborem rosyjskim, mimo że się urodził pod niemieckim, no napadali tam na tych Rosjan. No i niestety, ale został aresztowany i skazany na śmierć. Z tego co wiem, to przez powieszenie. Jego matka chciała go ratować, a było 24 godziny do wykonania tego wyroku. Udała się do konsula niemieckiego z takim tekstem, że się obywatelowi niemieckiemu dzieje krzywda. On tam wiedział, o co się rozchodzi. Wybronił tego mojego dziadka, ale go zaraz do karnej kompanii, właśnie do wojska niemieckiego. I to jest ta pamiątka z wojska, bo zaraz potem wybuchła I wojna światowa i mój dziadek walczył w tej I wojnie światowej po stronie niemieckiej. No wiecie, nie było na to sposobu, bo niby jako kto mieli walczyć Poloki, Ślązoki, jak Polski nie było. Ale jak się ta wojna pierwsza skończyła, to zaraz zaczął walczyć w powstaniach i ja pamiętam takie opowiadania jego żony, a mojej babci, że ona przenosiła meldunki przez Przemsza i kiedyś jechał patrol, a ona już była szwangę w ciąży z moim tatą i ona ten meldunek trzymała nad głową. Ciężarna kobieta stała w wodzie, co by się nie zamoczył. No ale potem zaś wybuchła II wojna światowa, a że mój dziadek w tych powstaniach walczył i nawet za nie został oznaczony, no to jak w los Niemiec, to one już mieli lista tych wszystkich patriotów, a mój dziadek był na tej liście. I zaraz cała moja rodzina była aresztowana. Zresztą nie no z kuli tej listy, ale też z kuli donosu, ale to jest też inna historia. I mój dziadek pierwszym transportem pojechał do Dachau, skąd już się nie wrócił. Jeszcze taka ciekawostka, jeżeli ktoś ich z was rzekł do błogosławionego Józefa Czempiela, to był kolega mojego dziadka i one razem
tym transportem do tego Dachau jechali. No i no, że ta pierwsza partia tych najbardziej takich zagorzałych patriotów to już została zagazowana w Lincu, a dziadek jeszcze w tym Dachau trochę pożył. I ciekawa sprawa, ale natrafiła na historię śmierci mojego dziadka bez cufal. Jest taka książka o Dachau Sikory profesora, który opisuje cały ten obóz i bez przypadek jest tam opisano śmierć mojego dziadka. On mianowicie ciągnął walec, tam w Dachau była taka aleja topolowa, którą trzeba było stale walcować, no i ciągli to nie konie, no te boroki więźnie. No i mój dziadek był za takiego właśnie konia, a roz jak się obalił, no to go po prostu tym, co tam poganiał tych boroków, po prostu zatukł na śmierć. Także wiecie, jak ktoś kiedyś będzie godał o Ślązokach, że to są Niemcy, że sympatyzują z tym czy z tamtym, to wspomnijcie się ta historia, bo nikt się do wojska nie prosi. Jak jest wojna, to dostało powołanie i jak odmówi, to ma kulka w łeb. I tak to bywa na całym świecie po dzień dzisiejszy. Także jak będziecie kiedy tak myśleć, tak godać, to się może ugryźcie w język.